fi'n gwyddonlyg oherwydd mae llawer o bethau i'w wneud yma. Pethau byddwch chi ddim yn gweld tu allan. A rwy'n meddwl mae hwnna'n rhoi ysbrydoliaeth i bobl yn mwynhau gwyddoniaeth. O'n i'n rwyddiol ffyrdd gyfodd yna oherwydd oedd yna lot o stwff fel glasi a bwta a stwff chi'n ei bod dyn dyn, so yn lot o haws i'n ddeall a ddim stwff rili, rili fel cymlaeth. Mae lot o beth gyrraedd e wahanol i'n ei wneudodle. Un o'r rhaid i'n hoff iawn o'r un o'r car oherwydd mae efo'n realistig iawn o'r profiad gallwch chi'n ei bywyd mwy iawn.